Wel, dyma ni ar y Beastie Bus ar yn ffordd i Derby County, a mae wedi bod yn Nadolig a blwyddyn newydd hynod o ddiddorol. Dechrau hefo yr hynlle cyn y Nadolig. Arthur y Clonco yn gollwng y bêl wrth i ni golli i Abertawe, 2-1, a Ebenezer Parkinson, fel fod o wedi gweld Jacob Marley yn sylweddoli y rheswm pam falle fod ni ddim bod ennill gêm ydy fod sgorio ar ôl 10 munud a trio amddiffyn am weddill y gêm ddim yn ffordd ymlaen. Wedyn dyna ni San Steffan, Parky wedi cael troedigaeth, dechrau'r gêm efo Windas, Broded a Mo hefo'i gilydd am y tro cyntaf. Gêm eithriadol y gyffrous, Wrecsam yn colli 3-1, ond yn ennill 5-2, a Windas a 2 i Mo. A wedyn, buddugoliaeth arall yn erbyn Preston o 2-1, efo Broded, Windas a Mo chwarae eto. A wedyn, ymdrechion Blackburn i gicio Tiny Tim, oddi ar y cae, Oli Rathbone arwr y dydd ar ôl sgorio yn erbyn Preston, cael chwaraewr y gêm a sgorio gol anhygoel yn erbyn Blackburn. Felly nid yn unig bod ni wedi cael 2 fuddugoliaeth am y tro cyntaf tymor yma, da ni wedi cael 3 fuddugoliaeth yn olynol ac yn mynd i Derby mewn hwyliau da. Wel, dwi efo'r hwyliau da beth bynnag. Ydy'n ba humbug i ti ar ôl Abertawe, neu wyt ti'n hapus dy fyd erbyn hyn i fod? Hapus erbyn nhw, oedd Abertawe bach fel y Muppet Christmas Carol. O, ie. Fel Muppets. Dwi'n meddwl be ath o'i le, oedden ni'n rheoli'r gêm am ryw 10 munud chwarter awr, gathen ni'r gol, a fel ti dweud, nathon ni ddim pwyso ymlaen a mynd am y jugular. A wedyn, erbyn y gêm nesaf, bob dim di newid. Thomason dod i fewn ar cefn yr chwith ar ôl Benath McLean Abertawe, digon teg, bod yn cael ei wahardd. Am berfformiad hyn o byd ni, oedden ni 2-1 ar ei hôl i ti'n teimlo bod yna rhywbeth yn mynd i ddigwydd, y symudiadau Brodhead yn arbennig, a hefyd Windas tu ôl i môr yn wych, yn chosi problemau, yr ail ddaner yna, oedd hi'n hawdd iawn, dweud i gwir. A wedyn y darganfyddiad bod Thomason yn gallu chwarae fel cefn yr chwith, pingio'r peli, gwneud y gwaith calad wrth amddiffyn, partneriaeth rhwng fo a Doyle a Brodhead, rhyw triawd ar ochr chwith yn gret, a wedyn wedi'n canol digon. A wedyn cario ymlaen yn erbyn Preston, dweud i gwir. Gêm anoddach ar bapur, ond yr un peth eto. Da ni'n teimlo bod ni am golli'r gêm yna chwaith. Os eisiau fi ddweud mwy am Blackburn, nath Blackburn ddim troi fyny, a nath ni gymryd mantais, oedd yn gret gweld Sam Smith yn cael y gol, peidio ildio, positif iawn. Dwi'n cofio ni'n gwneud cysod dros gem Nadolig, os ti'n cyfri gemau, 4 gemau cyfri heddiw fel y gem Nadolig, mae'n ein chans i ni ennill y 4. Dwi'n cofio ni rioed i greu hynny o blaen, dwi'n bod fi wrong. Na, mae o'n dro ar byd go iawn ydy, a hefyd dwi'n meddwl, fel oed ti dweud, oedd y gêm Abertawe na y gêm ofnadwy, doedd, fatha 3 gol ofnadwy, fatha 2 o gol, a wedyn Arthur y Clonco gollwng y bêl. Ond dwi'n meddwl oedd o y deimlad bod ni wedi bod yn trio just hongian ymlaen o'n gemau, a oedd y gêm San Steffan a gweld Windas a Brodhead yn dechrau fo'i gilydd, yn sydyn oedd ti'n teimlo bod ni'n fwy bygyddiol. Thomason di wneud gwahaniaeth enfawr i ni, dwi'n meddwl da ni wedi bod efo problemau, efo wingback, efo Cabore a Cacace allan. Ond wedyn cario hynny ymlaen, a hyd yn oed cario hynny ymlaen yn Blackburn, heb
Windas Môr a Broded, felly 5 newid, ond dal i chwarae'n dda, a wedyn... felly, wyt ti'n disgwyl newidiadau ar gyfer heddiw? Mae Rathbone wedi dod i fewn, ydy chwarae'n dda, ydy o'n cadw i le, ac wrth gwrs, da ni wedi chwarae rwan, hwn di'r 4yd gêm mewn 9 diwrnod, mae cadw coesau yn ffres, bwysig hefyd yn dydy. Ydy, a mae gennym ni'r gêm cwpan nos Wener, ydy hwnna'n bwysig i Parci, ydy o'n mynd i fynd amdani heno a corffus bobl di Gwener. Dwi ddim yn siŵr, ond mae gen ti gwestiynau am McLean yn ôl. Bydd o, sy'n ni sicr yn mynd i ddechrau fo, bydd o ar y fainc clywys, mae yna sybrydion amdano bo'n gadael. So, mae yna lot o gwestiynau sy'n ni'n tueddu fel yn eitha sicr fod un tîm. Falle Broden gwrs o un yn ôl, ond dibynnu ar sefyllfa Gif y Môr hefyd, yn dydi. Os di Môr yn ffit, mae'n anodd gweld o'n peidio dechrau, Ydy, y sôn ydy fod Ciffa falle ddim yn mynd i fod yn ffit, ond fod Windas falle yn ôl. Ond, ia, swn i'n mynd i gweld Broded yn dod yn ôl hefo Oli Rathbone falle, Windas ar y fainc. Nath Leo O'Brien chwarae'n dda, fod wedi gorfod cael chwistrelliad yn ei fraich, wedi brifo i ysgwydd yn Abertawe, ond eto yn methu cyfle eiraidd. Felly dyna wedyn o falle os da ni'n chwarae fo fel rhif 10 yna, ond mae'n lot o opsiynau, mae'n gyfnod cyffrwys. Mae werth deud dydy Davi Cawti ddim yn dîm sydd yn ildio lot o gols, a mae Eustace yn aml o'r un ysgol a Phil Parkinson yn eitha pragmatic, felly falle fydd o ddim yn gêm. Doedd hi ddim yn gêm da ar y cae ras o beth dwi'n cofio yn ysmedi. Dwi'n gêm dyn bydd, dwi'n meddwl. Bydd, ond mae'n gyfnod hynod gyffroes. Da ni'n sôn am... Gathen ni ddeud ar ddechrau tymor, yr uchaf da ni wedi bod yn y gyngrair yma, yn yr hanes ydi 15fed. Da ni'n unfed ar 10 ar y funud, a dydy'r gemau ail gyfle ddim yn amhosib ar y funud. Da ni'n edrych yn gyffyrddus yn yr adran yma. Dwi'n meddwl bod rhaid i boeni am edrych dros yn sgwydda erbyn nhw. Na, a... 2-4 buddugoliaeth yn ni'n sicr yn saff. A mae yna ffenest dros glwyddo sydd newydd agor. Da ni wedi sôn o blaen, da ni yn y rhai eraill, da ni wedi dod â 3 chwaraewr i fewn, ymosodwr, wing-back a 1 chwaraewr arall bob tro. Felly, pwy a wyr, fydd o'n... Mae Phil Parkinson yn deud ar y funud, mae eisiau gweld y chwaraewyr sy'n dod yn ôl ar y funud, ar y cyfle iddyn nhw, ond mae o dal yn adeg lle falle fydd y perchnogion Americanaidd yn edrych i fuddsoddi. Felly, edrych ymlaen am wnawn cyffroes, a edrych ymlaen i weld be fydd y tîm. Dyma ni yn Derby yn Pride Park, a mae Ifor chydig bach yn siomedig as oedd mewn mai gay pride oedd wedi dod heddiw, ond da ni wedi weld gêm peldroed yn lle. Mae gennym ni, mae'r tîm newydd gael ei gyhoeddi. Tîm, wel, tebyg iawn i'r 2 gêm gyntaf yn erbyn Sheffield United a Preston. Mae Windas a Broded yn ôl, Cif y Môr dal di brifo, felly mae o, doedd ddim hyd ar y fainc, Sam Smith yn dechrau. Ond y blaen hynny, mae Thomason a Longman, a wedyn mae Chief a Matty James yn chwarae'r 4yd gêm mewn 9 diwrnod, ond tîm yn edrych yn eitha cry, dwi'n meddwl. Beth ti'n teimlo iddo? Ydw, mae bod Rathbone ddim yna, mae'n gryfach na y tîm yn edrych Blackburn. Mae'n dangos falle bod yn gêm yn olach, bod Parci fwy o ofn Derby na gawd o Blackburn. Dwi'n meddwl mae'n dim call, mae'n ddiddorol bod pwysau ar y fainc, pwysau ar y dim ar y fainc. Dwi'n McLean ddim yna, allan bydd hynny'n arwydd y cael tymor hir. A mae werth deud fod Oli Rathbone wedi sgorio 2 gol yn dod oddi ar y fainc, felly mae gennym ni opsiynau ar y fainc. Felly, dwi'n hapus, mae o'n ddiddorol gweld Windas a Broded yn chwarae fo'i gilydd eto.
Be wyt ti'n disgwyl fel canlyniad i fo? Bydd ei gêm gyfartal, so hynny'n gwneud yn Nadolig da iawn, so 10 pwynt o'r 4 gêm, felly byddai'n cwyno. So yn ôl yn dechrau bwrw eira yma hefyd, so hynny'n ffactor. Ydy, Dy ddau dîm ddim yn ildio lot o gols. Bosib iawn yn gêm gyfartal, ond os o'n i yn gallu just cipio rhyw gol annisgwyl neu cipio triffwynt fysa wedi bod yn dolyg ac yn arbennig y flwyddyn newydd dda. Felly gobeithio wir bod ni'n gweld y bêl yn mynd mewn i'r gol. County 1, Wrecsam 2 a pedwerydd buddugoliaeth yn olynol i Wrecsam yn y gyngrair tro cyntaf yn yr adran yma i ni gael pedwar buddugoliaeth yn olynol a pedwar buddugoliaeth heiddiannol. Swn i'n dweud, ni wedi bod y tîm gorau am 4 gêm. Da ni yn y beastie bus ar y ffordd yn ôl, mae chydig yn dywyll, fel ydych chi'n gweld. Ond, Ifor, wyt ti'n hapus o'r canlyniad yna? Mwy na bodlon. Yn chwarae geg, reis, yn gallu bod 2-2 i fyny ar ôl 10 munud. Dyna chwarae stwff da, stwff deniadol. Un cael gymeryd gan nhw mewn nôl i'r gêm, a wedyn gol wych gan Matty James. Dyna aml teimlo bod yna lot am y gweithio gyda nhw, gallwn nhw gyfleon. Ond llwyr heiddio 4 gêm fath yma. Da ni yn mynd i fod yn mynd am y play-offs o leia, os ddim yn uwch. Wel, ti'n swnio'n hyderus iawn, ond so ni wedi gallu sgorio 3 gol yn y 10 munud chwarter awr cyntaf. Nathan Broadhead, Tafod Postyn, methu efo'r ail gyfle. Dean Windass yn cael cyfle da, Sam Smith yn cael cyfle da, ond wedyn Dafi'n dechrau dod nôl, a wedyn Smith yn sgorio gol dda o pas dda gen Nathan Broadhead, a wedyn Dafi yn dod nôl, ond mae rai fi ddeud gan fod ni yn Dafi, oedd Matty James yn Rolls Royce o chwaraewr heddiw, a just yn rheoli yn y canol, a wedyn gol arbennig i gapio y perfformiad. Hapus iawn, mae gennym ni bythefnos rwan, tan y gêm nesa. Gêm yn erbyn Notts Forest ar nos Wener yn y gwpan. Mae'n siŵr fydden nhw'n gwneud dipyn o newidiadau, mae gennym nhw gêm fawr nos Fawrth yn y gyngrair, a dwi'n disgwyl dipyn o newidiadau gen y tîm ni. So ti'n licio gweld, Ifor? Beth ti'n disgwyl gweld nos Wener? Dwi'n disgwyl yn gorffwys rhai, falle dod â dechrau Cicadre am newid, dod y Dobson i nôl, gorffwys i James, falle o bosib, Sheaf hefyd, falle Rodriguez yn ymdechrau gêm, pwy o wyr, gêm i Ashfield, gêm yn ebyn bac mewn. Mae'n opsiwn a dwi ddim yn gweld o'n chwarae tîm cyntaf o beth rwan, os da ni o ddifri am y play-offs, wedyn bydd oedd mewn tîm cryfa ni, fel nathon ni'n ebyn Caerdydd, a rhaid ni dal i pris am hynny, a bosib bydd yr un peth digwydd i Gwener. Ydy, dwi'n disgwyl dipyn o newidiadau. Mae werth deud fod Matty James wedi dechrau bob un gêm, 4 gêm mewn 9 diwrnod. Yr un peth yn wir am Thomason a Longman yn chwarae'r resgyll, nhw wedi bod yn rhedeg lot, felly dwi'n siŵr fydd na gyfle i bobl orffwyso rhywfaint. Hefyd, Kiefer Moore ddim wedi chwarae yn y 2 gêm diwetha. Mae'n siŵr fydd o'n cael wythnos arall i gael ei hun yn ôl ffit. A wedyn, ond gêm eto dim byd i golli yn erbyn Notts Forest. Fydd gyfle i lot o chwaraewyr chwarae. A mae'n gaddo bod yn fis diddorol. Mae'r ffenest drosglwyddo
newydd agor. A beithio